Nos émotions ne jaillissent pas du néant. Elles portent les cicatrices de nos histoires. La guerre gravée dans nos mémoires. Les cris perdus, les visages arrachés au temps. La violence d'hier nous traverse encore. Elle loge dans nos veines comme une écho tenace. Chaque perte, chaque tombe, chaque corps alimente en nous le feu que rien n'efface. Alors au détour des mots, des gestes, de regards, nous explosons non pas par hasard, mais parce que nos blessures parlent à notre place. Et l'impulsif devient notre dernier masque. Quand l'esprit chancelle, l'impulsion domine. La colère gronde, la haine s'illumine. On cherche le coupable dans l'ombre de l'autre. On dresse les barrières, on s'afferme dans les fautes. Le cœur s'alourdit, une fièvre vengeresse. Le nerf s'empresse d'une ardeur coloureuse. On veut répliquer, rendre coup pour coup, comme si la paix ne pouvait plus tenir debout. La confusion nous brouille, nos routes intérieures. L'anxiété tisse le toile dans nos heures. Et nous marchons aveuglés par nos pulsions, cloués dans l'élysio de la protection. On oublie que l'autre est miroir de nous-mêmes. Au-delà des rancunes subsiste un poème. Un appui fragile, une fraternité cachée, que nos jugements précipités viennent arracher. Pourtant il existe un autre chemin. Méditer avant d'agir, peser avant de maudire, tenir nos émotions au creux de la main. Laisser la raison tempérer la tempête, éloigner le poison des jugements hâtifs. Choisir d'arroser le cœur des grès positifs. Et grâce à la raison, bâtir le pot au lieu d'ériger le défaite. L'hiver se change en été, la nuit s'incline à l'aurore. Les mauvais dévient le bon, l'étranger dévient proche. Si nous condamnons l'impulsif qui nous dévore, nous pourrons rallumer les soleils et réchauffer notre humanité. Alors, dressons nos âmes comme des rives constructives. Sémons les ondes claires pour noyer les mauvaises humeurs. Et faisons de nos cicatrices collectives une source d'humanité, un chant porteur de lueur.